libera la casa. Tú hablas mal. Le libera la cámara. La cámara. Me ha robado. Me ha robado. ¿Entiendes? Pero esa cosa que viene, dice que hablas mal. Yo ahora no para allá, directamente. Yo escúchame, me ha quitado 1.200 euros. Tú hablas mal. Escúchame, ven conmigo, loco. Conmigo, loco. No معلش. Aquí dos chicos que no sé, que quiere matar a nosotros o quiere pegar a nosotros aquí al lado de la puerta. Y llevan siguiendo a mí desde Estados Unidos y siguiendo a mí y yo soy turista. Acaban de robarme a mí 1.200 euros y me niegué. Y él está al lado mío, está riendo, por favor. Estoy en el tren, parando y está aquí. Y ha pegado a mi hermano también. También, sí. Todos somos en el tren. Ey. Corazón. Ey, tranquilo. Corazón. Tranquilo. No, tranquilo. ¿Por qué hablamos? Sí. Yo hablamos a seguridad, ¿por qué hablamos? Yo trabajo a seguridad. Tranquilo. Decíamos que Cuadra sabe todo, la ficha, en el que metía que me robaron y yo no me he dado cuenta. Dale foto, Pero el directo. chico está al lado mío. Ahora, usted está riendo además. Si no viene, pues vamos a que empatar uno muerto y el otro a cárcel directamente. No tengo para mí ningún problema, porque lo ha visto lo que me ha robado a mí. Yo, Mohamed, y he hecho la Tunisia mía y tengo la mano. ¡Esto es muerte! Tranquilo. ¡Muerte! Con navaja. Si no, no te atreves a puño, ¿no? Bajao. Baja navaja, ¿no, perro? Bajao. Así serán de teneros, ¿no? De mi corazón. No puedes, ¿no? Cero. ¿Qué estás sacando ahí? Mi corazón cero. Mi grande, mi corazón cero. Cero. Vamos a mano si quieres. Cero. Deja el cuchillo ahí. 0-0. Deja el cuchillo. Como estos ataques nos metemos todos, porque no puede ser esto ya. Nos metemos todos. Eso es lo que hay que hacer. Aquí Todos juntos. ya he llamado y así que tranquilo.